Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake nongnam chethangklong Karbi Lun Amarjan along cheparjan-o theknei abangphu abangphi atum akehai Prince Engleng lapen akehai Pirupjili Lekthepi alanglitum chepatu asengve pu Lun Amarjan cheparjan pon-et aphi non Karbi Lun Amarjan kimi cheparjan pon-ikji do. Labangso Lun Amarjan amen lake Nangseng Alam. Nangseng alam ne chini asonte, pu-an ne seng aduk dodedetji apotlo. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei asi kejumenei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Sonjit Ronghang lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi. Labangso alunjir lyrics ketok abangphu lake nongnam chethangklong Karbi alunjir ketok theknei abangphu akehai Longbir Terang. Labangso alunjir tune lapen music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Utpal Phukan. Producer abangphi lake akehaipi Prima Teronpi. Akehai Prince Engleng lapen akehai Pirupjili Lekthepi alanglitum cheparjan pon chepatu asengve pu Lun Amarjan pini arni an penang an views kele pon dopon-iklo. Alanglitum banghini cheparjan pon chelon pon-ikpik lapen ke alanglitum cheparjan thekpikpik. Nanglitum komat amatsi alanglitum kacheparjan kelang ning chingsam-ik nainai lo, comments along tong pon-ik ra pachini pon-ik tha. Labangso Lun Amarjan nonsi cheparjan pon-iklang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lun Amarjan Share Production Music YouTube channel along lang pon-iklong daprangpo. Pini avideo kelang pen nanglitum asap akning kachingsam do pulote comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon-iklongverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ikvetlo. Kardom.